Ӗҫрен ан хӑра, вӑл хӑй санран хӑратӑр теҫҫӗ халӑхра. Шупашкар районӗнчи Чулкасси ялӗнчи Анастасия Столяровӑна та амӑшӗ ҫаплах вӗрентнӗ. Кинемей ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче иртнӗ. Вӑй-хӑват ҫитмесен те ӗҫлеттӗмӗрччӗ, аса илет нумаях пулмасть тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑскер. Килтер йытти ват йытти, аш парсан та аш ҫимест, пин стариксен пуҫне ҫиять ҫирӗҫ поль тесе. Килтер кушакки ват кушакки, сӗт парсан та сӗт ҫимест, пин стариксен юнне ӗҫрӗҫ поль тесе. Юрлатчӗҫ те макратчӗҫ, юрлатчӗҫ те макратчӗҫ аннесем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӗрарӑмсем ӗҫ хыҫҫӑн пухӑнса ҫак юрра шӑрантаратчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Анастасия Столярова 10 ҫулта пулнӑ. Ашшӗ пӗрремӗш кунсенчех хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗ пилӗк ачипе пӗчченех тӑрса юлнӑ. Атте кайсанах пӑртак ҫӑнӑх тырӑ пулнӑ. Кайран вара пӗтнӗ вӗсем тӑват ҫул хушшинче. Вара ҫӗрӗк крахмал пуҫтарма кайнӑ. Ҫӗрӗк крахмал пуҫтарнӑ. Пахчара халь ҫырулма вӗренӗ шук ҫисе ярать. Эпир ун чухне мӗнле тухнӑ, кунтах тӑптӑр сисе пӗр ҫурӑлма пичӗ ларман, тухнӑ пеккин ҫисех пынӑ. Корӑк, кӳпше, унта мӗн тӗслӗ кӳпше пулнӑ унта. Майри кӳпши, кӑшкару кӳпши, вут-хурӗ кӳпши, мӗн тӗслӗ кӳпше пулман, пӗтӗмпех ҫавсен ҫинӗ. Тӑван ашшӗне Анастасия Михайловна урӑх курман, вӑл вӑрҫӑран таврӑнайман. Ржев хули патӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе киле хут ярса панӑ. Пӑшал сасси илтмен пулсан та эпир выҫлӑхне те, сиввине те сахал мар курнӑ, сӑмах ҫӑмхине малалла сӳтет кинемей. Анне кӑнтӑрла тырӑ выратчӗ, каҫхине авӑн ҫапма кайнӑ. Эпир те аннепе пӗрлех ӗҫлеттӗмӗр, тет тыл ӗҫченӗ. Пӗррехинче 2 кило ыраш панӑ. Кам хытӑ тырӑ выракансене. Пире те панӑ. Вара Ануш иксӗмӗр, йӑмӑк иксӗмӗр кайса ал арманпа авӑртса килтӗмӗр те пускилсем патӗнче хамӑн пулман. Пӗҫерсе карӑмӑр пӗр чашка. Хытӑ пулнӑ пин. Пӗҫерме пӗлмен ачамккасем ӗнтӗ ун пек туман. Вара анне ҫавна хӑй пӑртакка илчӗ те пускилсене те кайса пачӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Анастасия Столярова Ҫӗрпӳ техникумне библиотекаре вӗренме кӗнӗ. Анчах та ӑна пӗтерме май килмен. Выҫӑ ларас мар тесен ӗҫлемелле пулнӑ. Тӑван яла таврӑннӑ чухне ҫул тӑршшӗпех йӗрсе пынӑ хӗрача. Ҫавӑн чухне Анастасия Столярова хӑйӗн ачисене вӗрентсе кӑларӑпах тесе тупа тунӑ. Чӑнах та, мӑшӑрпа ҫуратнӑ 5 ачине вӗсем кашнинех тивӗҫлӗ пӗлӳ панӑ. Ҫӗрпӳрен килсен Анастасия Михайловна фермӑра тӑрӑшнӑ. Халӗ кинемей 9 мӑнукӗпе тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса кун кунлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.